la Confédération africaine de football i d-ihedṛen ass-akini officiellement ɣef la Super League. Voilà, donc le président de la CAF, dɣa netta s yiman-is, Patrice Motsepe, d netta i d-ihedṛen ɣef une Super League africaine, Africa Super League, ara d-yilin di la saison i d-iteddun. Mačči d takini, d tayeḍ, d tayeḍ. D acu kan, ilaq i tura, wid yebɣan ad kkin deg-s, ilaq i tura ad heggin iman-nsen, axaṭer les conditions, elles sont strictes, hedṛen déjà fell-asent d acu i d les conditions, aṭas n les conditions i yellan, mačči ɛeddi kan ad d-tekkiḍ di la Super League akini. Donc, ass-akini, di temdint n Arusha, di la Tanzanie, anda d-tella l'Assemblée Générale n la CAF dinna, hedṛen ɣef temsalt-akini, yenna-d deg wussan i d-iteddun, la CAF ad d-txebber d acu i ilaqen, daɣen d acu trebbuyaɛ izemren ad d-kkint di la Africa Super League akini, anda elle est dotée, la Super League akini, elle est dotée, neɣ tesɛa ssuma ɣlayen, 100 melyun, 100 millions de dollars, voilà, 100 millions de dollars, win 100 melyun idularen, win ara tt-irebḥen, win ara irebḥen la Super League akini, win ara yawin la coupe-nni, ad yerbeḥ 11 melyun ticcert 6 n les dollars. Xedmet leḥsabat, xedmet leḥsabat, amek terbaɛt tzemmer ad tejbed iman-is, ad tali mliḥ, ma yella terbeḥ la Super, ma terbeḥ taqbuct n la Super League akini. Bien sûr, ɛla ḥsab akken i t-id-yenna le président de la CAF, yenna-d gar-aneɣ kra n wussan ad xedmen une conférence de presse, ad d-fken akk les conditions. Yenna-d belli tura c'est, aql-aɣ zdat yiwet, un produit, ur ẓriɣ amek ara t-id-traduire ɣer teqbaylit, il s'agit d'avoir un produit et le soutien commercial qui va avec. Voilà. Donc, kac ḥaǧa ara iḥerrken le football n tmura n Tefriqt ar zdat. Voilà d acu i t-id-nnan. Tura ma nxeẓẓer akkagi, wwin déjà d acu les conditions i ilaqen bac ad d-ikkint la Super League akini. Les conditions mačči akka am tura, akkagi lḥala amek i tella tura, ar zdat ad teṣɛeb encore aṭas, imi surtout la gestion, ilaq ad tili une gestion saine. Tarbaɛt ara yesɛun les dettes as-yaɛer bac ad d-tiki, u diɣenni tarbaɛt ilaq ad tesɛu une équipe féminine. I tura, la JSK ma tebɣa ad tefru timsal-ines, ma tebɣa ad d-tsekki la Super League akini, ilaq ad tẓer belli la gestion-ines ad tili saine. Donc, pas d'endettement. Tis snat, ilaq ad tesɛu une, amek i s-qqaren, une équipe féminine, aṭas les conditions nniḍen, umbeɛd, bien sûr, d akka ad d-ffɣent, hedren-d yakan, ilindi hedren-d ɣef wayakini, ar zdat, ma yella kra, bien sûr, imi ara xedmen la conférence de presse akini, ad d-nawi akkit d acu i d les conditions, d acu kan neẓra d les conditions qui sont strictes, même le stade, même aṭas leḥwayeǧ anda les conditions ad ɛerent mliḥ. Ad nuɣal kan dɣa ma neqqim i Tefriqt, ad d-nini kan tamezwarut tetteddu-d la Ligue des Champions africaine, akken tella tura. Akken teẓram, la JSK ad turar le tour préliminaire nettat akked Casa Sport n Sénégal, iwumi qqaren, lḥaqiqa, isem-is aḥeqqani, qqaren-as Casa Sport Sénégal. Voilà. D yiwet n terbaɛt i d-yennulfan deg useggas n 69 di Sénégal, i la Casamance, donc i la ville, tamdint n Ziguinchor, donc d yiwet terbaɛt, donc la Casamance akini d yiwet lǧiha di Sénégal, akka am tmurt n Leqbayel di tmurt n Lezzayer. Tesɛa même iɣeblan cwiya au niveau national. D acu, d yiwet terbaɛt i d-yefkan aṭas n yimyuraren yetturaren i Metz, Sochaux, PSG, Nantes, Chelsea, Bruges. Tefka aṭas n ijewwel ɣer tmura n l'Europe. Terbeḥ ilindi, neɣ la saison akini ifuken akka, terbeḥ championnat, tilɣuɣa, terna diɣen la Coupe du Sénégal. Donc, iban belli il carbure bien tura, xas ma yella uqbel ur tǧhid ara. Mi ara nwali la saison akini amek i tetturar, tetturar mliḥ. Donc, voilà. Ad turar nettat d la JSK ass n 9, neɣ gar 9, 10, 11 septembre i d-iteddun, dihna, di Ziguinchor, tuɣalin ad d-tili ass n 16, 17 neɣ 18 septembre, dakini ɣur-neɣ. Ur neẓri ara ma dakini deg unnar umenzu n novembre, neɣ i ḥedd inuraren, neɣ inuraren dakini di Lezzayer, tama-nneɣ, tama n Blida, ama d 5 juillet, ur neẓri ara. Umbeɛd, bien sûr, ad d-ibin amek ara d-yili wayakini. Din kan la compétition, donc, africaine, ad tebdu ass n 9, donc, 9 septembre. 9, 10, 11 septembre. Donc, uqbel aya, tessufeɣ-d yiwen n communiqué, la CAF, tenna-d belli tarbaɛt ara d-yekkin akka am la JSK tezmer ad tengaji 40 les joueurs, au lieu de 30 uqbel. Donc, tezmer ad tengaji jusqu'à 40 joueurs. C'est une bonne chose. Tezmer diɣen i mi ara uraren ad d-tawi tesɛa les remplaçants bac ad uraren. L'enregistrement ad yebdu, ad yili yebda tura, deg wass amenzu n ɣuct, arma d 15 ɣuct. Ilaq le 15 août akini, ilaq la JSK ad tengaji imyuraren-ines, voilà. Donc, voilà, d acu ara d-nini, tefka-d akkit la date, premier tour préliminaire le 9-11 septembre, le retour le 16-18 septembre, le deuxième tour préliminaire le 7-9 octobre, le retour le 15-16 octobre. Umbeɛd, tirebbuyaɛ ara yekkalifyin à la phase des poules, le premier tour ad d-yili ass n 10-12 février, le deuxième tour 17-19 février, le troisième tour le 24-26 février, le quatrième tour le 8-7 mars. Voilà d acu i d-tefka la CAF déjà, uqbel i d-tefka leḥwayeǧ akini. Mazal, bien sûr, cinquième tour le 17-18 mars, le sixième tour le 31 mars akked 2 avril, les quarts de finale le 21-23 avril, le retour 28-30 avril, la demi-finale le 12-14 mai, le retour 19-21 mai, la finale ad d-tili le 2-11 juin. Voilà, la finale le 2, le retour le 11 juin 2023. Mazal, bien sûr, mazal, normal, la JSK ad tɛeddi akkit deg wayagi. Voilà d acu ad awen-t-id-awiɣ ass-agi ɣef la JSK, d acu i d-nḥawec ɣef la JSK ass-agi-ni, bien sûr, qqimet-d yid-neɣ, ad nkemmel ad nwali d acu yellan nniḍen, isallen nniḍen. Tanemmirt.